نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام سلام عليك صلوات الله عليك. Berbagai cahaya di dalam hati kita ni semakin terang benderang, makin terang benderang. Bila terang benderang, yang dulu tak kelihatan sekarang sudah nampak. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah malam ini sekali lagi kita dikurniakan oleh Allah kesempatan hadir dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kehadiran kita diterima dan diridhai oleh Allah dengan sebaik-baik keridhaan. Untuk mengisi masa pada malam ini, saya bacakan satu hikmah daripada kitab Hikam yang menyentuh hikmah sembahyang atau hikmah solat. Sembahyang atau solat kita dah maklum sebut dalam hadis Nabi sebagai as-salatu imaduddin. Solat itu adalah tiang agama. Kerana solat itu tiang agama, tentulah banyak hikmahnya. Di antara hikmah yang banyak itu, Ibnu Athaillah dapat memandang ada 6 hikmah yang penting, di mana beliau menyebutkan dalam hikmah yang ringkas, as-salatu istiftahun li babil ghuyub wa mutahhiratun lil qulub min adnasid dhunub wa ma'dinul musafahat wa makhallul munajat tattasi'u fiha mayadinul asrar wa tasruqu fiha syawarikul anwar. Salat atau sembahyang itu adalah penerokaan ke alam gaib, penerokaan ruh, pengembaraan ruh ke alam gaib. Salat juga adalah pembersih hati dari berbagai kekotoran dosa. Dan solat juga menjadikan hati sebaik-baik hati, sebersih-bersih hati, sehingga layak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, dikurniakan berbagai rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Solat juga adalah merupakan tempat dan masa untuk orang yang bersolat munajat kepada Allah. Kerana ketika itulah orang yang mengerjakan solat itu berasa hampir kepada Allah Subhanahu wa taala, atau berasa Allah sangat hampir atau berserta dengan dirinya.
Dalam solat itulah juga Allah Subhanahu wa taala curahkan berbagai ilmu secara langsung ke dalam ruang sir atau lubuk hati, sehingga ruang sir itu semakin bertambah luas kerana dicurahkan oleh Allah berbagai ilmu. Dan akhirnya berbagai cahaya di dalam ruang hati itu semakin terang benderang. Inilah tuan-tuan ni 5 atau 6 hikmah yang asas atau yang penting yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam. Malam ni kita cuba fahami secara ringkas, kemudian kita periksa kita masing-masing, periksa solat kita. Yang kita solat ada tak hikmah yang disebutkan oleh Ibnu Athaillah tadi. Jadi yang pertama kata beliau, solat itu, maknanya dalam solat itu roh atau hati orang yang solat itu mengembara ke mana? Ke alam ghaib. As-salatu istiftahun li babil ghuyub, mengembara ke alam gaib. Yang mengembara ialah roh kita, ya, ataupun pandangan roh kita. Tentunya tuan-tuan, orang yang manusia yang bila mengerjakan solat, rohnya itu mengembara ke alam ghaib ialah Rasulullah SAW. Diikutilah umatnya yang digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Kenapa Rasulullah dan ulul albab bila mengerjakan solat roh mereka dapat mengembara di alam yang gaib? Dan apakah maksud pengembaraan tersebut? Kita perlu pahami. Rasulullah tentulah bila mengerjakan solat rohnya mengembara ke alam gaib. Dan maksud alam gaib ini ialah alam lapis daripada alam nyata ini. Alam nyata ini kita sudah, pengembaraan di alam nyata ini kita telah lakukan. Ke mana-mana kita pergi, ya. Ada manusia yang sampai ke bulan pun. Kalau kita ni ke mana-mana, pelosok kita dah pergi. Tapi pengembaraan ke alam gaib ni tuan-tuan ialah alam lapis dalaman daripada alam zahir ini. Yang selalu saya terangkan, alam gaib itu ialah alam malakut. Di sana banyak alam yang disebutkan oleh ulama tasawuf, tapi tak perlulah kita sebut satu-satu, nanti menyusahkan kita untuk memahami. Cukuplah bagi kita, ya, memahami dua jenis alam, alam zahir, alam batin, ya, atau alam mulki yang zahir atau alam malakut yang batin, yang gaib. Saya sebutkan, siapa yang tak percaya atau ragu-ragu adanya dua alam ini, bacalah selalu ayat terakhir di surah Yasin.
ayat terakhir di surah Yasin yang menyebutkan bismillahirrahmanirrahim wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Malakut kulli syai'in. Kulli syai'in itu tiap-tiap sesuatu itu alam yang zahir. Ya, alam mulk. Malakut itu ialah batinnya. Jadi apa juga kejadian yang kita nampak, yang kecil maupun besar, sehingga semut itu, ya, sehingga semut yang halus yang kecil, hama yang halus yang kecil, habuk kecil, ada malakutnya. Yang dahirnya itu kita nampak, malakutnya tak nampak. Sehingga syaitan itu pun ada malakutnya, malaikat pun ada malakutnya, ya. Semua kejadian ada zahirnya, ada batinnya. Walaupun syaitan itu kita tak nampak, sebenarnya syaitan itu termasuk juga makhluk yang zahir, cuma kita tak nampak kerana tubuhnya itu halus, ya. Jismun latifun, halusnya itu seperti mana? Seperti angin. Tubuh syaitan jin ni macam angin. Macam mana kita tak boleh nampak angin, maka begitulah tubuh syaitan. Sebab itulah tubuh syaitan dan jin ni di alam nyata. Kerana kita tak nampak, kita fikir di alam gaib. Bukan alam gaib, ya. Alam nyata. Dia duduk di mana kita duduk, ya. Ihbitu jami'an ba'dukum li ba'din aduun walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Turunlah semua, wahai Adam, wahai Hawa, wahai Iblis, ke bumi, ya. Kamu di bumi akan bermusuh, dan bagi kamu semua ada mata'un mustaqarrun wa mata'un, ada tempat tinggal dan kehidupan hingga hari kiamat. Kan selalu kita rasa jin dan syaitan ni di alam gaib. Bukan di alam gaib, di alam nyata, di atas muka bumi ini, ya. Cuma kita tak nampak saja, ya. Jadi kita tak nampak itu bukan di alam gaib, disebabkan tubuhnya itu macam angin. Macam mana kita tak boleh nampak angin, macam itulah. Sebab itu wujudnya syaitan dan iblis ni, jin tu, kita boleh rasa. Sebab dia ada, ya, ada, kita boleh rasa. Kenapa kita tak rasa? Kerana kita tak merasa-rasa. Yang selalu merasa-rasa tu apa? Orang yang takut lah. Orang takut. Orang takut dia rasa-rasa. Atau selalu kalau kita buat latihan, nak rasa-rasa macam mana adanya jin di satu tempat, boleh. Sebab ada, itu boleh dilatih, boleh dilatih. Dan apa itu, satu masa nanti kita ada kemahiran. Ada kemahiran. Kita balik semula dah tadi, jadi kata Ibn Atillah, hikmah solat yang pertama ialah orang yang mengerjakan solat itu rohnya mengembara di alam ghaib, iaitu alam malakut. Seolah-olah, ya, pengembaraan roh itu berlaku. Tapi hendaklah kita faham, hendaklah kita faham. Rasulullah SAW memanglah dalam solatnya begitu, apa yang kita nak faham ialah Rasulullah SAW itu telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana yang kita maklum, malam ni saya tak naklah bercakap tentang Isra', tapi ada kaitannya, solat ini ada kaitannya dengan peristiwa Isra' dan Mi'raj, Kerana ada sebuah hadis, setengah ulama kata bukan hadis, setengah ulama kata hadis, yang menyebutkan as-salatu mi'rajul mu'min.
Solat itu adalah mi'raj mukmin bagi orang mukmin. Ya. Hadis ini menjadi persoalan, ya. Karena setengah ulama mengatakan hadis, setengah ulama mengatakan bukan hadis, hanya kata-kata ulama. Tapi saya merasa terkejutlah, karena salah seorang ahli hadis yang terkenal, iaitu Imam Syuuti, dia kata as-salatu mi'rajul mu'min adalah hadis Nabi. Itu saya terkejut. Pasal Imam Syuuti ini seorang ahli hadis, hafiz bidang hadis yang sangat berwibawa. Pandangannya selalu digunakan oleh ulama. Bagaimanapun as-salatu mi'rajul mu'min ini, sama ada di hadis ke atau bukan hadis, maksudnya itu tidak berlawanan dengan Quran dan tidak berlawanan dengan maksud ibadat solat itu. Itu yang penting, ya. Saya ulangi lagi sekali, as-salatu mi'rajul mu'min ini sama ada berlawanan dengan sama ada hadis ke atau bukan hadis, maksud ungkapan ini tidak berlawanan dengan Quran dan Sunnah, tidak berlawanan dengan maksud sembahyang, semuanya sesuai. Jadi karena itu tidak menjadi masalah begitu. Kalau kita gunakan as-salatu mi'rajul mu'min itu untuk mengukuhkan pandangan Ibnu Attillah tadi, bahawa as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Salat itu adalah satu pengembaraan roh ke alam yang gaib. Cuma begini tuan-tuan, pengembaraan roh ni ke alam yang gaib adalah merupakan satu karamah. Satu karamah. Kalau Nabi, satu mukjizat. Karena itu pengembaraan roh ke dalam sembahyang ini ada mempunyai maksud yang tersendiri, ya. Ada mempunyai maksud yang tersendiri yang mesti kita faham supaya kita tidak terkeliru. Nanti bila ada di kalangan kita ni sembahyang, tiap-tiap sembahyang dia rasa rohnya itu mengembara sampai ke aras ke mana-mana, ya. Dia fikir itu adalah satu kebenaran, padahal mungkin sebaliknya itu adalah perbuatan atau tipu daya iblis atau syaitan. Sebab itu kita nak faham, begini, tadi saya sebutkan, Rasulullah telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah, dan kejadian Nabi kita di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah ni hanya sekali, tidak berulang. Kemudian umat Nabi Muhammad SAW yang digelarkan oleh Allah dalam Quran dengan gelaran ulul albab telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah rohnya saja, ya. Roh gulungan ulul albab ni, sebagaimana yang disebut oleh Allah dalam ayat 190 surah Al-Imran, roh ulul albab telah di-Isra' Mi'rajkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam apa? Alam malakut, kejadian-kejadian yang di langit, angkasa lepas sana, semua galaksi, dan kejadian-kejadian di bumi, dan juga dalam alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan roh, pandangan hati ulul albab.
Ini kan bermakna ulul albab itu telah dikurniakan oleh Allah, ya, Isra dan Mi'raj dengan ruh ke mana? Ke seluruh alam malakut di langit dan di bumi dalam peredaran masa malam dan siang. Tetapi tuan-tuan, hendaklah kita faham, kurniaan Allah seperti ini berlaku sekali saja. Sebagaimana Rasulullah di Isra' Mi'rajkan sekali, maka begitulah pengalaman mereka yang digelarkan oleh Allah ulul albab itu, ya, rohnya diberi kesempatan oleh Allah mengembara ke alam malakut yang di langit dan di bumi pun sekali. Ini kita nak faham, tidak berulang-ulang. Ini maklumat ini sangat penting. Apa kepentingannya? Supaya kita tidak ditipu oleh iblis, tak ditipu oleh syaitan, ya. Sebab syaitan akan menggunakan, ya, apa yang berlaku ini tadi di kalangan, ya, di apa yang Isra' Mi'raj, di kalangan apa yang Isra' dan Mi'raj yang Allah lakukan kepada Nabi Muhammad, dan pengembaraan roh ulul albab tadi akan digunakan oleh iblis untuk menipu kita. Dan memang sudah berlaku. Memang sudah berlaku, ya. Mungkin tuan-tuan ada pernah menemui kisah-kisah, ya, tokoh-tokoh tertentu, ya, mengajar ilmu, ya, tertentu, amal tertentu, boleh menyampaikan muridnya itu ke aras, boleh menyampaikan muridnya itu ke surga, ya, melihat neraka, melawat alam akhirat dan sebagainya. Di antaranya, ya, ajaran Qadiani. Ajaran Qadiani itu memang sampai ke peringkat itu, tuan-tuan, ya. Boleh membawa setengah guru yang mengajar agama Qadiani itu boleh membawa muridnya melawat mana? Melawat akhirat, melawat surga, tengok neraka. Jadi bila kita tahu bahawa apa yang dikurniakan oleh Allah kepada Nabi itu sekali, ulul albab pun sekali, ya, maka apabila kita menemui perkara seperti ini, kita tahulah itu adalah salah, batil, perbuatan iblis, perbuatan syaitan. Mungkin di kampung kita ni pun ada, tapi kita tak tahu, ya. Yang belajar itu 2-3 orang pun dia senyap-senyap ni. Jangan-jangan ada, ya. Sebab orang-orang seperti ini, tuan-tuan, mereka merasa makamnya tinggi, ya, makamnya tinggi. Dan ada tokoh-tokoh dari seberang, ya, datang kemari. Memang kita orang Malaysia ni memang selalunya, ya, menganggap ulama yang dari seberang sana mempunyai kedudukan yang tinggi, makom yang tinggi. Jadi bila mereka ni mengajar, ya, amalan-amalan yang tertentu, kita rasa kagum, ya. Antaranya yang saya temui apa dia? Berzikir Allah, macam yang saya ajar. Tapi nanti sekejap saja, ya, roh si murid ni rasa pergi ke aras. Besok malam ada lagi zikir ramai-ramai, pergi ke aras lagi. Setiap beramal ramai-ramai, rohnya pergi ke aras. Ini memang bohong. Ini dusta. Bila sembahyang, tiap-tiap sembahyang, rohnya pergi ke aras. Ini sama dengan Ustaz Jahid ajar ni. Jadi sebab itu kita nak faham, tuan-tuan, kita nak faham. Jadi yang dikatakan oleh Ibn Athaillah, sembahyang itu adalah pengembaraan roh ke alam yang gaib, ke alam malakut ini. Maksudnya ialah pengalaman apa? Kalau Nabi, pengalaman beliau ketika di Isra' Mi'rajkan itu terimbau semula semasa solat. Jadi tidaklah setiap solat itu Rasulullah pergi Isra' Mi'raj.
Tidak. Pengalamannya itu macam terimbau balik. Jadi begitu juga ulul albab yang pernah dikurniakan oleh Allah Isra Mi'raj dengan roh ke seluruh alam malakut, maka mereka ini bila solat, tuan-tuan, pengalaman itu ya macam dapat dihayati semula, terimbau semula. Sepertilah juga kalau kita pergi ke Mekah ya, kali pertama sampai kita mati kali pertama itulah kan, bila kita sembahyang kan ingat Kaabah, macam tu lah, macam mana kita duduk di Masjidil Haram, terimbau balik macam sama. Itu saja maksudnya. Sebab itulah Rasulullah SAW, tuan-tuan, dia menyebutkan salah satu daripada beberapa perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku, ada setengah hadis menyebutkan salah satu dari tiga perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku di dunia ini ialah qurratu aini fi shalah. Nabi kita kata salah satu saat yang sangat bahagia, sangat disuka dalam hidup di dunia ini ialah qurratu aini fi shalah. Maksud qurratu aini fi shalah itu, Rasulullah ketika solat itu pengalaman rohaniah zahir dan batinnya ketika di Isra Mi'rajkan itu terimbau balik. Jadi itu yang dinamakan bila Rasulullah solat, dia terasa macam Isra Mi'raj balik. Bukanlah berarti berlaku Isra Mi'raj ketika solat Rasulullah, tidak, terimbau balik. Begitulah juga maksud tadi Ibn Atillah, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Ini tentunya khusus bagi golongan ulul albab. Kalau kita ni cuma apa itu ingatkan Allah saja, ya. Jadilah dapat juga ciri-cirinya, boleh khusyuk ingat Allah. Sebab selagi kita tidak dikurniakan oleh Allah seperti yang dikurniakan kepada ulul albab, maka kita tidak akan merasa dalam solat itu roh kita ini macam mengembara di alam gaib. Kan cerita-cerita berkenaan beberapa orang sahabat sudah saya ceritakan, macam mana Abu Bakar, macam mana Handalah, macam mana Harithah bin Malik, dia nampak surga, nampak neraka, nampak alam akhirat. Tapi pengalaman mereka ini, tuan-tuan, sekali saja, tidak berulang. Sehingga Rasulullah ingatkan Abu Bakar, ingatkan Handalah, ya Handalah, ya Abu Bakar, as-sa'ata as-sa'ata. Berlakunya pengalaman seperti itu hanya berlaku apabila dikehendaki pada saat-saat, pada waktu-waktu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah berlakunya itu jarang, biasanya sekali, tidak berulang. Ini digunakan oleh ahli tasawuf untuk membezakan antara apa yang didatangkan oleh iblis, oleh syaitan, dengan apa yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau yang didatangkan oleh iblis atau syaitan ketika dalam sembahyang ni, kita macam betul-betul macam mengembara. Setiap sembahyang kita fikir itu betul, rupa-rupanya itu salah. Sebab itulah apa yang saya bacakan dalam kuliah yang lepas, ayat 39 suratul Hijri. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in. Iblis berkata, ya Allah, ya Tuhanku, disebabkan engkau telah menghukum aku sebagai hamba-Mu yang derhaka,
tidak mengikut perintahmu untuk sujud kepada Adam, maka aku bersumpah ya Allah, nascaya aku akan kelirukan, hiaskan pandangan fikiran anak-anak Adam tu. Yang baik jadi buruk, yang buruk jadi baik dalam pandangan mereka. Ada antara lah. Terutamanya berkenaan apa ni? Apa yang disebutkan dalam ilmu tasawuf tentang bab-bab ini bab fana, bab kasyaf, bab ini apa? Pengembaraan roh. Memang iblis suka-suka. Jadi maksud saya tuan-tuan, ya, kita solat itu, bila kita solat itu, kita roh kita ni akan mengimbau balik pengalaman, ya, pengalaman roh kita setakat mana yang Allah telah kurniakan kepada kita. Kalau Rasulullah, tentulah pengalaman Isra' Mi'raj ini terimbau balik. Itu yang diucapkan oleh Rasulullah, digambarkan dengan kata-katanya qurratu aini fi shalah. Ya. Kalau umatnya, yaitu golongan ulul albab, apa yang dikurniakan oleh Allah, pengembaraan roh, seperti yang Allah sebutkan dalam ayat 190 surah Al-Imran tadi, itu terimbau balik. Ya. Bukanlah setiap sembahyang itu roh mereka mengembara. Cuma pengalaman pengembaraan yang sekali dikurniakan Allah itu akan rewind balik. Itu saja. Rewind dengan betul kan lain. Kita pergi Mekah sekali, kita bila solat itu macam depan Kaabah, itu rewind, bukan betul-betul ke sana. Jadi ini nak faham tuan-tuan, jangan nanti ustaz ngajar solat itu pengembaraan hati ke roh, aku sembahyang tak boleh jadi, sembahyang tak boleh jadi. Akhirnya kita bingung. Cuma kita terimbau balik saja tuan-tuan. Tapi oleh kerana terangnya pengalaman itu, macam walaupun terimbau, terang juga. Itu yang pertama. Yang kedua kata Ibn Attallah, mutahharatun lil qulub min adnasidz dzunub. Solat itu membersihkan hati daripada berbagai kekotoran dosa. Maknanya sembahyang itu satu ibadat yang betul-betul membersihkan dosa kita, zahir dan batin kita, sebersih-bersihnya. Tuan-tuan selalu mendengar ya, Radio IKIM ada disebut satu hadis ya. Rasulullah menyebutkan pada para sahabat, kalau kamu mandi di sungai yang airnya mengalir sehari 5 kali, macam mana? Ada lagi tak daki di badan kamu? Sahabat kata tak ada ya Rasulullah. Maka begitulah solat 5 waktu. Orang Arab ni tuan-tuan, kalau mandi 5 kali sehari memang luar biasa. Sebab orang Arab ni seminggu sekali pun jarang mandi. Tak percaya pergilah. Ya. Saya pergi Kajastan, di sana udara panas. Ya. Saya datang, orang yang menyambut tu pakai pakaian itu, sampai saya balik pun pakaian itu saja, tak bertukar. Tapi kita dekat-dekat cuba cium-cium, tak ada bau. Sebab sana udara kering. Jadi bila Nabi kata, kalau kamu mandi sehari 5 kali di sungai yang airnya deras, maka macam mana ada tak laki-laki di badan kamu? Sahabat kata tak ada ya Rasulullah. Begitulah. Begitulah hikmah solat itu. 5 waktu itu dapat membersihkan dosa-dosa kita sehingga tak ada pun dosa kita habis, dosa kita bersih betul. Maknanya tuan-tuan, solat itu memang satu ibadat yang sangat baik untuk membersihkan dosa. Sebab itu ada ditambah lagi dengan apa? Sembahyang taubat. Sembahyang taubat. Kalau kita tengok dalam doanya itu pun ada doa tahiyat kan. Allahumma ghfirli ma qadamtu wa ma akhrartu wa ma asrabtu wa ma a'lantu wa ma asrartu.
wa ma a'lamu bi wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta la ilaha illa anta ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik ighfirli maghfiratan min indik innaka antal ghafurur rahim. Semua tu minta, dan dalam tahiyat kan ada. Tentulah bersih. Belum lagi doa-doa kita di tempat-tempat lain, masa kita duduk antara sujud pun ada minta. Dan seluruh solat itu pun artinya doa dan munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Ibnu Athaillah, wa ma'dinul musafat. Ma'dinul musafat ni makna dari segi bahasa hati orang yang sembahyang tadi diibaratkan bila dah bersih dari dosa, hati orang itu menjadi bersih sebersih-bersihnya, ibarat galian yang telah dibersihkan, yang layak disimpan di perbendaharaan kerajaan atau raja. Hati kita itu jadi bersih, layak ya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang betul ya, al-qalbu baitur rabb. Hati itu adalah rumah Allah. Sama juga al-Ka'batu baitullah. Ka'bah itu baitullah. Al-qalbu baitur rabb. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, tadi yang ketiga Ibnu Athaillah kata sembahyang itu adalah ma'dinul musafat. Makna dari segi bahasa, ma'din itu artinya galian, seperti emas misalnya emas yang telah dibersihkan sebersih-bersihnya, yang layak disimpan dalam perbendaharaan kerajaan. Makna hati itu jadi bersih sebersih-bersihnya, seperti yang telah saya sebutkan ni, hati orang ikhlas. Bersih sebersih-bersihnya hanya ada Allah saja, lalu layaklah disimpan oleh Allah hati ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Ayat inilah ayat 27 sampai 30 suratul Fajr. Betul? Ya wahai hati, wahai jiwa, wahai roh yang mutmainnah, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah. Ini kan hati itu sudah bersih sebersih-bersihnya, layak disimpan. Ibaratnya begitulah seperti emas yang sudah bersih sebersih-bersihnya, layak disimpan dalam perbendaharaan. Hati kita begitulah diibaratkan oleh Ibnu Athaillah. Bila hati kita ni dah bersih dalam solat itu, barulah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah di antara maksud hadis Nabi, bahawa Allah itu melihat hati. Hati yang macam mana? Yang bersih. Hanya ada Allah saja. Sebab itulah saya selalu sebutkan kita nak dapat uswah hasanah daripada Rasulullah itu, syaratnya mau Allah. Liman kana yarjullaha wa yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Kenapa? Syarat hati itu bersih sebersih-bersihnya, hanya ada Allah saja, barulah Allah terima. Kemudian yang keempatnya, wa mahalul munajat. Solat itu adalah tempat dan masa atau ketika di mana orang yang solat itu munajat kepada Allah. Makna munajat ini tuan-tuan boleh kita fahami dari sebuah hadis Nabi. Hadis Nabi yang berkaitan dengan apa itu? Turunnya ayat. Satu ayat saya lupa ayat berapa, saya surah berapa, tapi saya ingat dia peristiwa itu
seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, abaidun rabbuna fanunadi am qaribun fanunaji. Ya Rasulullah, Tuhan kita Allah itu jauh ke? Kalau jauh kita seru, nunadi, kita seru. Ataupun hampir, kalau hampir kita munajat. Maka turunlah ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya Muhammad, sekiranya ada hambaku bertanya tentang aku, sesungguhnya aku ini sangat hampir. Jadi dalam masa solat itu, orang mengerjakan solat itu merasa Allah itu sangat hampir, qarib. Kadang-kadang merasa Allah itu beserta. Sebab Quran ada menyebut itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu di manapun kamu berada. Tentulah Allah serta kita. Sebab Allah tidak bertempat, kita ni bertempat. Yang tak bertempat tentulah dia beserta dengan yang bertempat. Cuma macam mana Allah serta dengan kita, hampir dengan kita, tak boleh nak dibayangkan. Ya, kerana zat Allah itu tidak boleh dirupa, tak boleh dikenal. Cuma kita yakin Allah itu sangat hampir, yang tak boleh dirupakan macam mana kehampirannya Allah. Allah itu serta kita, yang tak boleh dibayangkan, digambarkan macam mana Allah serta kita. Cuma kita rasa je Allah itu serta kita. Ya. Itu dalam solat, orang mengerjakan solat itu rasa Allah itu sangat hampir. Sebab itulah masa yang sesuai untuk munajat kepada Allah. Jadi munajat itu berdoa dalam keadaan hati kita ni rasa Allah itu sangat hampir, Allah atau Allah itu beserta. Malahan doa kita ini pun datangnya daripada dia. Apa tak hampirnya? Kita berdoa tu daripada dia. Ya, bukan daripada kita. Tak salah saya dah bacakan satu hikmah. Sudah saya baca di sini ke belum? Kata Ibn Athilah begini, la tabrahuha at-ta'atu li'annaha barazat minka ilallah wafrah biha li'annaha barazat minallahi ilaika. Maksudnya, janganlah sekali-sekali anda berasa, janganlah sekali-sekali hati anda disukakan, digembirakan oleh ketaatan, bahawa ketaatan itu lahir daripada diri anda untuk Allah. Tapi rasalah gembira, ketaatan itu datangnya daripada Allah kepada anda. Kan selalu kita beribadat ni kita rasa kita untuk Allah, tapi Ibn Athilah kata jangan begitu. Kita rasa ibadat itu daripada Allah kepada kita. Itu macam mana tuan-tuan? Itu kan hakikat perbuatan, hakikat perbuatan. Semuanya itu rahmat dan kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu yang keempat. Kemudian yang kelima. Yang kelimanya kata Ibn Athilah, tattasi'u fiha mayadinul asrar. Dan fiha, itu maknanya solat. Di dalam solat itu lapangan sir. Sir itu adalah lubuk hati yang merupakan khazanah ilmu. Gedung ilmu dalam diri kita ini apa dia? Iaitu sir. Bukan pada akal. Akal itu hanya untuk untuk menzahirkan peringkat akhir. Ilmu kita, iman kita semua tersimpan mana? Pada sir, lubuk hati. Kemudian diantar ke otak kita, lalu kita ingat. Itu yang kita kata, oh ilmu itu pada akal. Bukan, di dalam lubuk hati. Jadi dalam sembahyang, seorang mengerjakan sembahyang itu sentiasa dicurahkan ke dalam ruang hati, dalam ruang sir oleh Allah berbagai ilmu.
Karena itu keadaan sir itu yang sangat elastik ya. Makin besar makin besar. Tattasi'u. Makin besar makin luas makin luas. Pasal apa? Allah curahkan berbagai ilmu secara wahbi, secara laduni. Kalau kita sembahyang betul macam tadi kalau macam Rasulullah, macam ulul albab, dalam sembahyang itu Allah curahkan berbagai ilmu, hidayat. Saya dah sebut pada kuliah yang pas jangan kata itu wahyu itu adalah hidayat. Hidayat itu pintu hidayat masih dibuka oleh Allah seluas-luasnya, terutamanya dalam sembahyang. Dalam sembahyang. Tapi sembahyang yang macam mana? Sembahyang yang iqamah solat. As-salatul al-qaimah. Solat yang didirikan. Kalau asal solat dapat juga, tapi sekadarnya lah. Dalam surah Ar-Ra'd ada satu ayat tuan-tuan, ayat 17 ke 18. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Ini ayat ini tuan-tuan bukan Allah maksudkan, bukan hanya Allah maksudkan Allah menurunkan air hujan di langit, tapi ada maksud yang lain yang tersirat. Yang tersurat ialah air. Anzala, anzala itu tak disebut Allah, tapi perbuatan pembuat atau fa'il daripada anzala itu ialah Allah. Anzala minas sama'i ma'an. Allah menurunkan daripada langit ma'an. Cuba tuan-tuan semak ayat lain mengenai perkara yang sama, Allah sebut ke sama, dia akan ada alif lam. Tapi ayat ini ma'an dia tanwin, tak ada alif lam. Anzala minas sama'i ma'an, tanwin di atas tu. Karena apa? Tidak ada alif lam. Anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Ada maksud yang tertentu yang tersirat dalam kalimah ma'an. Tidak disebut al-ma'a, alif lam tidak ada. Ini dalam kaedah ilmu ilmu bahasa, bila nakirah tak ada alif lam tufidul umum, memberi maksud umum. Apa juga jenis air, mana apa juga jenis rahmat. Boleh kita maksudkan air hujan, air betul, tapi juga boleh dimaksudkan air rahmat, air ilmu. Jadi kalau kita gunakan secara isyari, gunakan apa yang tersirat, maka bermaknalah Allah menurunkan dari langit resianya ilmu ke mana? Ke bumi hati, ke bumi hati para manusia. Maka bumi hati manusia itu akan menampung air tadi setakat mana besarnya, setakat mana besarnya takungan-takungan air dalam bumi hati. Jadi kalau hati orang itu tidak ada bekas-bekas untuk menadah air ilmu tadi, tak ada dapat apa-apa. Tapi bagi orang yang mengerjakan solat seperti Rasulullah, seperti ulul albab, tentulah hati mereka ini akan menerima hujan ilmu itu sekadar persediaan hati mereka. Oleh kerana hati mereka ini hidup dan percaya, maka hati yang hidup percaya tadi mampu menyimpan, menerima
air ilmu, apa ilmu yang Allah curahkan tadi. Sebenarnya tuan-tuan, Allah limpahkan ilmu itu sama saja. Kenapa dia dapat banyak dalam hati kita tak dapat? Kerana dia ada persediaan. Kita tak ada persediaan, maka kita tak dapat. Ya. Selalunya kita kata Allah bagi dia banyak rahmat, dia tak bagi aku. Bukan tak bagi, sama. Cuma si fulan ni dapat banyak kerana persediaan hatinya cukup. Kita kurang kerana hati kita tak bersedia. Ya. Itu yang dikatakan hijab, ya. Hijab, berbagai hijab hati. Jadi bila sampai itu dalam hati kita tidak meresap ke dalam hati. Sebab itu bumi hati kita diibaratkan macam bumi betul. Ada yang subur, karena di situ air boleh resap. Ada yang kering kontang. Kalau kita pergi ke mana? Ke bumi apa? Ke negara Iran, ke Uzbekistan, ke Kazakhstan, ke sana banyak bumi yang kering kontang. Itu pasal apa? Hujan dah datang jarang-jarang. Bila datang tak boleh resap. Tumbuh-tumbuhan tak hidup. Adalah rumput-rumput tertentu adalah. Tapi tak subur macam bumi kita. Hati kita macam tu jugalah. Ada yang subur, ada yang kering kontang. Mana yang subur, dia dapat banyak lah. Ini yang dimaksudkan oleh Ibn Athaillah. Dalam solat itu Allah Ta'ala curahkan berbagai ilmu dalam ruang hati. Tapi yang bersedia seperti Rasulullah, seperti ulul albab. Kita cerita macam ni, kita mengharaplah mudah-mudahan Allah kurniakan ya ilmu di dalam, terus ke dalam hati kita. Kemudian akhir sekali, wa tashruqu fiha syawarikul anwar. Inilah yang keenam. Akhir sekali kata Ibn Athaillah, kalau kita semua semayang, ya, semayang kita sampai ke tingkat iqamah solat, maka berbagai cahaya di dalam hati kita ni semakin terang benderang, makin terang benderang. Bila terang benderang, yang dulu tak kelihatan sekarang sudah nampak. Kan ada orang beransur-ansur. Dulu sembahyang tak mau, tiba-tiba dia dah sembahyang. Lepas tu dia pergi masjid tak mau, dah pergi masjid. Itu kan semakin terang. Cahaya, berbagai cahaya dalam hati. Jadi begitulah orang yang mengerjakan sembahyang sepatutnya cahaya iman, cahaya apa saja yang ada dalam hati itu semakin terang benderang, terutamanya cahaya yang diistilahkan dalam ilmu tasawuf al-anwar al-waridah. Ada berbagai cahaya, tapi cahaya yang khusus yang Allah limpahkan dalam hati ini diistilahkan al-anwar, berbagai cahaya, al-waridat, cahaya yang Allah limpahkan terus ke dalam hati. Ini sudah saya terangkan dulu. Ada janji Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wahai orang-orang beriman, sekiranya kamu bertakwa kepada Allah, nescaya Allah akan jadikan untuk kamu furqanan, nuran. Furqan itu maknanya nur, yang Allah limpahkan ke dalam hati seorang mukmin yang menjadi hamba Allah, yang dikasihi oleh Allah. Dengan nur tersebut dapat membedakan perkara yang hak dengan yang batil. Furqan nurun, yaktubullah fi qalbi man ahabbahu min ibadihi bihi yufarriqu bainal haqqi wal batil. Itu furqan, dia ada dalilnya. Jadi itulah enam hikmah dalam solat. Tapi solatnya macam mana? Solat as-salatu al-qaimah. Biasanya solat qaimah ini yang didirikan oleh ulul albab, oleh mukminuna haqqan. Sebagai menutup kuliah kita, coba saya bacakan. Bismillahirrahmanirrahim.
Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mukmin yang sebenar-benar mukmin inilah, sampai udah hakikat inilah yang melakukan apa yang disebut oleh Allah, alladzina yuqimunas shalah. Mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah orang yang disebut oleh Allah seperti ini, alladzina yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Jadi solat orang yang macam inilah yang insya-Allah ada dikurniakan oleh Allah 6 hikmah. Jadi mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah tingkat solat al-qaimah. Setakat ini saja untuk malam ni. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa li ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina li masyayikhina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma inna haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu al-batila al-batila warzuqna istinaba. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqna rizqan halalan tayyiban wasi'an min ta'bin wa la masaqatin wa sabin wa la nas'in innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam.